mi dili chenni le vi tak yn draste. Ac fel y cash glod. Fel y ffyr. A fel y pach na sost. Trwyd go mi beth yw mha. Trwyd. Trwyd. Trwyd sy'n sies. Hello, Caitlin. Cymru hain. Oh, hello, buddy. I'm Kirsty God. I'm out here. Ha cain gwa safes tre. Fi'n mynd o fi siop. Gael yn ysgol, a mae cynnig dol y hei yn sy'n. Ie'n eich mi hi ti'n ysgraf? Person. Ha mi dili lla'r o'ch byr i chi? Fel yw'r asgol hil. Pa soup kitchen sandwich yn dyn i'n morsyn. Fan i fod grod. Fan i'n fysag y gyn soup nam sy'n feli. Han min kommer. Kan jag nog nog sans det till nog som är barok. Vi överallt väljer en trash. Na fel sienna y cwysyn cwrs ti? Jag är så den är eller en trash. A i sienna ham i kielchu. Han min kitchen gudlan i gudduig akkusse som för upp en trash. I gott arke på dörren i avstock morgon i hin. Har gått på kröj och som arke till kostnad. Jag är så gal droggen. Wow, gafanol, dwi'n beth y hagen se? Han neemt is de akkusse. Maar we zijn action. We zijn altijd. Ik op een parched unie. Ik is laat exam. Jay van de gini nam vehe. Na chwys y fach borsten o. Kan je nog een fyrsteg aan de hullen dyn je? Wel, ga roer voor de gosses. Kan je maar in de touch met een butcher. Oh, hallo is Cameron Coos. Na gab drug. How many fellow? I mean, dogs can be sports like calling the cottage food. Kan we dili can we out the cottage? Mrs. Connor. Kan je? Kan we dili stisjes? Kan we dili kien shin? Kan je li tuk shin? Wel is het fiction. Nou wel een dier perfect in heel klaar. Maar ik denk dat het een hele laag nog weg is. Kan je tuk shin? Hij, ik heb het gelijk misschien heen. She ha mi gra. Ba meshin